Men's track endurance, Stephen Burke, Mark Cavendish, Ed Clancy, Owain Doull and Sir Bradley Wiggins. Wel, Owain wedi cael dy ddewis I gynrychioli Prydain am y tro cyntaf yn y gemau Olympaidd mas yn Rhuo. Sio deimlad o e? Ie, cyffroes, ti'n mo. Fi wedi bod yn adeiladu tuag atho yma am 3-4 blynedd nawr, so I finally cael a selection a popeth fel yna I cael lle fi ar y rower yn I Rhuo, ti'n mo, mae'n masif I fi. Achos canolbwyntio ar y trac wyt ti wedi bod yn neud nawr, ti'n 2 flynedd gyda'r tîm Wiggins. Ie, yn union. Yr holl nod tîm Wiggins oedd I dod a pawb sydd yn gweithio tuag at Olympaidd gyda'i gilydd. A mae 3 allan 4 ni yn y squad team sydd yn dod o tîm Wiggins, so dyna'r nod. Isio brofiad mae wedi bod I cael gweithio gyda rhywun fel Sir Bradley? O, ti'n meddwl, masif, enfawr. Mae Brad yn perfectionist yn popeth mae'n neud, a I gweld sut mae'n mynd o gôl I gôl a gweithio tuag at y stuff fel yna, ti'n meddwl, yn profiad yn ei hun. Fel wedys ti wedi bod yn canolbwyntio ar y trac yn ddiweddar, ond ti hefyd wedi bod yn raso ar yr hewl a wedi cael tipyn o lwyddiant. Ie, ti'n modd, ddim gofa'n blwyddyn yma gyda'r ffocws o'r Olympaidd, ond blwyddyn diwethaf gyda'r Tŵr Britain a stuff fel yna, ti'n modd, a wedyn, cael fy contract fi gyda Team Sky yn peth enfawr I fi a y step nesaf ar ôl Olympics yn cynllun mawr fi, ti'n modd. Ymuno â Team Sky, ti'n modd, fi wedi boy a dream, ti'n modd. Pan oedd Sky di dechrau yn 2010, o'n i'n 16, 17, jyst yn dechrau allan yn seiclo, so I cael y cyfle nawr I raso ar gyfer Team Sky am y 2 flynedd nesaf ar ôl Olympaidd yn masif, ie. Be yn union yw'r drefn felly ti nawr o nawr tan y gemau a hefyd ar ôl y gemau? So rhwng naw a'r gemau mae gen I camp fforddi yn yr Eidal, yr altitude. Wedyn ni yn Newport am 2 wythnos, fi'n edrych mlaen I yma ar pre-holding camp. Teithio allan I Rhuo, Rhuo a wedyn ar ôl yna cymryd break short yn Rhuo, 6-7 diwrnod. Nôl mewn I hyfforddi a wedyn dechrau adeiladu lan tuag at trio raso yn pencampwriaeth y byd ar y hewl yn Qatar. Pryd yn union wyt ti'n ymuno felly gyda Team Sky ac yn dechrau rasio ar yr hewl? Bron syth I ffwrdd, ti'n modd. Fi'n mynd allan I nis I hyfforddi gyda'r tîm ar ôl yr Olympaidd a wedyn gobeithio wneud cwbl o rhasys, llai o seis ar gyfer nhw I dechrau dysgu o nhw a get used to the team, ti'n modd. Ti'n bod yn byw lan fan hyn yn Manceinion, os ti'n 5 mlynedd nawr, a mae e'n le ffantastig yn dweud, enwedig os ti'n canolbwyntio ar y trac. Ie, yn sicr, ti'n modd, o'n i wedi goffred yr ysgol pan o'n i 18 lefel A, sy'n yna, symud syth I Manceinion. A fi wedi bod fan hyn ers hynny, ti'n modd, ar gyfer seiclo ar Olympics a stuff fel yna gyda tîm Prydain, ti'n modd, hyn yw'r lle gorau I fod yn y byd ar gyfer yna, so amser dda. Ond y cynllun yw I symud nôl I Gymru? Ie, so yn ôl I Caerdydd, syth ar ôl y gemau, wel, y blwyddyn ar ôl y gemau. Mae byw rhwng fyna a Nice yn Ffrainc, so ddim bywyd rhy drwg. I Owain Doull, beth yw'r nod ar gyfer y gemau Olympaidd a beth yw'r nod yn y tymor hir? Ar gyfer y gemau Olympaidd, mae angen bod yn ennill, ti'n modd. Fi'n credu dyna'r unig canlyniad bys ni fel tîm a fi'n personol yn hapus gyda yw ennill, ti'n modd. Fi wedi rhoi 4 blynedd o fy bywyd I mewn I yna. So dyna'r nod ar diwedd y dydd. A wedyn yn hir dramod, ti'n modd, symud ymlaen i'r hewl a gobeithio dilyn be mae Luca Geraint I wneud ar y hewl, ti'n modd, gyda'r classics ar Tour de France hefyd.